Le Cid de Corneille, acte 3, intégrale, scène première. Don Roderick, Elvire. Elvire, Roderick, qu'as-tu fait? Où viens-tu, misérable? Don Roderick, suivre le triste cours de mon sort déplorable. Elvire, où prends-tu cette audace et cette nouvelle orgueil? Te paraître en des lieux que tu remplis de deuil? Quoi? Viens-tu jusqu'ici braver l'ombre du comte? Ne l'as-tu pas tué? Don Roderick, sa vie était ma honte. Mon honneur de ma main a voulu cet effort. Elvire, mais chercher ton asile en la maison du mort? Jamais un meurtrier en fit-il son refuge. Don Roderick, jamais un meurtrier s'offrirait-il à son juge? Ne me garde plus d'un visage étonné, je cherche trépasse après l'avoir donné. Mon juge est mon amour, mon juge est ma chimène. Je mérite la mort de mériter sa haine. Et j'en viens recevoir comme un bien souverain, et l'arrêt de sa bouche et le coup de sa main. Elvire, fais plutôt de ses yeux, fuis de sa violence. À ses premiers transports dérobe ta présence. Va, ne t'expose point au premier mouvement que poussera l'ardeur de ses ressentiments. Don Roderick, non, non, ce cher objet à qui j'ai pu déplaire ne peut pour mon supplice avoir trop de colère. Et d'un heurt sans pareil je me verrais comblé, si pour mourir plutôt je la puis redoubler. Elvire, Chimène est au palais, de pleurs toute baignée, et n'en reviendra point que bien accompagnée. Roderick, fuis de grâce, ôte-moi de soucis. Que ne dirait-on point si l'on te voit ici? Veux-tu qu'un médisant l'accuse en sa misère d'avoir reçu chez soi l'assassin de son père? Elle va revenir, elle vient, je la vois. Du moins pour son honneur, Roderick, cache-toi. Il se cache. Scène seconde. Don Sanche, Chimène, Elvire. Don Sanche. Oui, madame, il vous faut de sanglantes victimes. Votre colère est juste et vos pleurs légitimes. Je n'entreprends pas à force de parler, ni de vous adoucir, ni de vous consoler. Mais si de vous servir je puis être capable, employez mon épée et punir le coupable. Employez mon amour à venger cette mort. Sous vos commandements mon bras sera trop fort. Chimène, malheureuse. Don Sanche, madame, acceptez mon service. Chimène, j'offenserai le roi qui m'a promis justice. Don Sanche, vous savez qu'elle marche avec tant de largeur que bien souvent le crime échappe à sa longueur. Son cours lent et douteux fait trop perdre de larmes. Souffrez d'un chevalier vous venge par les armes. La voix en est plus sûre et plus prompt à punir. Chimène, c'est le dernier remède, ici il faut venir, et que de mes malheurs cette pitié vous jure. Vous serez libre alors de venger mon injure. Don Sanche, c'est l'unique bonheur où mon âme prétend, et pouvant l'espérer, je m'en vais trop content. Scène troisième, Chimène, Elvire. Chimène, enfin je me vois libre, et je puis sans craindre de me vives douleurs te faire voir l'éteinte. Je puis donner passage à mes tristes soupirs, je puis t'offrir mon âme et tous mes déplaisirs. Mon père est mort, Elvire, et la première épée dont s'est armé Roderick a sa trame coupée. Pleurez, pleurez, messieurs, et fondez-vous en eau. La moitié de ma vie a mis l'autre tombeau, et m'oblige à venger, après ce coup funeste, celle que je n'ai plus sur celle qui me reste. Elvire, reposez-vous, madame.
Chimène. Ah. Que mal à propos. Ton avis importun m'ordonne du repos. Par où sera jamais mon âme satisfaite, si je pleure ma perte et la main qui l'a faite? Et que puis-je espérer qu'en tourment éternel, si je poursuis un crime aimant le criminel? Elvire. Il vous prive d'un père, et vous l'aimiez encore. Chimène. C'est peu de dire aimer. Elvire, je l'adore. Ma passion s'oppose à mon ressentiment. Dedans mon ennemi, je trouve mon amant, et je sens qu'en dépit de toute ma colère, Roderick, dans mon cœur, combat encore mon père. Il l'attaque, il le presse, il le cède, il se défend. Tantôt fort, tantôt faible, tantôt triomphant. Mais en ce dur combat de colère et de flamme, il déchire mon cœur sans partager mon âme, et quoique mon amour ait sur moi de pouvoir, je ne consulte point pour suivre mon devoir. Je cours sans balancer, où mon honneur m'oblige. Rodrigue, mes poings chers, son intérêt m'afflige. Mon corps prend son parti, mais contre leur effort. Je sais que je suis fille et que mon père est mort. Elvire. Pensez-vous le poursuivre? Chimène. Ah. Cruelle pensée, et cruelle poursuite, où je me vois forcée. Je demande sa tête, et crains de l'obtenir. Ma mort suivra la sienne, et je le veux punir. Elvire. Quittez, quittez, madame, un dessein si tragique, vous imposez point la loi si tyrannique. Chimène. Quoi? J'aurais vu mourir mon père entre mes bras, son sang criera vengeance et je ne l'aurai pas. Mon cœur, honteusement surpris par d'autres charmes, croira ne lui devoir que d'impuissantes larmes, et je pourrais souffrir qu'un amour suborneux, dont un lâche silence étouffe mon honneur. Elvire, madame, croyez-moi, vous serez excusable de conserver pour vous un homme incomparable. Un amant si chéri, vous avez assez fait. Vous avez vu le roi, n'en pressez point les faits. Ne vous obstinez point à cette humeur étrange. Chimène. Il y va de ma gloire, il faut que je m'en venge. Et de quoi que nous flatte un désir amoureux, toute excuse est honteuse aux esprits généreux. Elvire. Mais vous aimez Rodrigue, il ne vous peut déplaire. Chimère. Je l'avoue. Elvire. Après tout, que pensez-vous donc faire? Chimène. Pour conserver ma gloire et finir mon ennui, le poursuivre, le perdre et mourir après lui. Acte 3, scène 4. Don Roderick, Chimène, Elvire. Don Roderick. Eh bien, sans vous donner la peine de poursuivre, saoulez-vous du plaisir de m'empêcher de vivre? Chimène. Elvire. Où sommes-nous? Est-ce que ce que je vois? Roderick en ma maison? Roderick devant moi? Don Roderick. N'épargnez point mon sang, goûtez sans résistance la douceur de ma perte et de votre vengeance. Chimène. Hélas. Don Roderick. Écoute-moi. Chimène. Je meurs. Don Roderick. Un moment. Chimène. Va, laisse-moi mourir. Don Roderick. 4 mots seulement. Après, ne réponds qu'avec cette épée. Chimène. Quoi? Du sang de mon père encore tout trempé? Don Roderick. Ma Chimène. Chimène. Ôte-moi cet objet odieux qui reproche ton crime et ta vie à mes yeux. Don Roderick. Regarde-le plutôt pour exciter ta haine, pour croître ta colère et poiter ma peine. Chimène. Il est teint de mon sang. Don Roderick. Plonge-le dans le mien et fais-lui perdre ainsi la teinture du tien. Chimène. Ah, quelle cruauté qui tout un jour tu le père par le fer, la fille par la vue.
Ôte-moi cet objet, je ne le puis souffrir. Tu veux que je t'écoute et tu me fais mourir. Don Roderick. Je fais ce que tu veux, mais sans quitter l'envie de finir par tes mains mes déplorables vies, car enfin n'attends pas de mon affection un lâche repentir d'une bonne action. De la main de ton père un coup irréparable déshonorait le mien, la vieillesse honorable. Tu sais comme un soufflet touche un homme de cœur. J'avais part à l'affront, j'en ai cherché l'auteur. Je l'ai vu, j'ai vengé mon honneur et mon père. Je le ferai encore si j'avais à le faire. Ce n'est pas qu'en effet contre mon père et moi, ma flamme assez longtemps n'est combattue pour toi, juste de son pouvoir dans une telle offense. J'ai pu douter encore si j'en prendrais vengeance, réduit à te déplaire ou souffrir un affront. J'ai retenu ma faim, j'ai cru mon bras trop prompt. Je me suis accusé de trop de violence. Et ta beauté, sans doute emporter la balance, si je n'ose opposer contre tous les appâts, qu'Anna, son honneur, ne te méritait pas. Qu'après m'avoir bien chéri quand je vivais sans blâme, qu'il m'aima généreux mais haïra infâme, qu'écoutait son amour obéir à sa voix, c'était m'en rendre indigne et diffamer ton choix. Je te le dis encore, et veux tant que j'expire, sans cesse la pensée, et j'en cesse le dire. Je t'ai fait une offense que je dus m'y porter, pour effacer ma honte et pour te mériter. Mais, quitte envers l'honneur et quitte envers mon père, c'est maintenant à toi que je viens satisfaire. C'est pour t'offrir mon sang qu'en ce lieu tu me vois. J'ai fait ce que j'ai dû, je fais ce que je dois. Je sais que père mort t'arme contre mon crime. Je ne t'ai point voulu dérober ta victime. Immole avec courage un sang qu'il a perdu, celui qui ma gloire à l'avoir répandu. Chimène. Ah, Roderick, il est vrai, quoique ton ennemi, je ne te puis blâmer d'avoir fui l'infamie, et de quelque façon qu'éclatent mes douleurs, je ne t'accuse point de pleurer mes malheurs. Je sais ce que l'honneur après un tel outrage demandait à l'ardeur d'un généreux courage. Tu m'as fait le devoir que d'un homme de bien, mais aussi le faisant, tu m'as appris le mien. Ta funeste valeur m'instruit par ta victoire, à la venger ton père et soutenu ta gloire. Même soin me regarde, et j'ai, pour m'affliger, ma gloire à soutenir, un père à venger. Et là, son intérêt si me désespère. Si quelque autre malheur m'avait ravi mon père, mon âme aurait trouvé dans le bien de te voir l'unique allègement qu'elle eût pu recevoir, et contre ma douleur, j'aurais senti des charmes, quand une main si chère eût su essuyer mes larmes. Mais il me faut te perdre après l'avoir perdu, et pour mieux tourmenter mon esprit éperdu, avec tant de rigueur mon astre me domine, qu'il me faut travailler moi-même à ta ruine, car enfin n'attends pas de mon affection de lâches sentiments pour ta punition. De quoi qu'à ton faveur notre amour m'entretient, ma générosité doit répondre à la tienne. Tu t'es en m'offensant montré digne de moi, je me dois par ta mort montrer digne de toi. Don Roderick. Ne diffère donc plus ce que l'honneur t'ordonne. Il demande ma tête, et je te l'abandonne. Faisant sacrifice à ce noble intérêt, le coup m'en sera doux, aussi bien que l'arrêt. Attendre après mon crime une lente justice, c'est reculer ta gloire autant que mon supplice. Je mourrais trop heureux mourant d'un coup si beau. Chimène. Va, je suis ta partie, et non pas ton bourreau. Si tu m'offres ta tête, est-ce à moi de la prendre? Je la dois attaquer, mais tu dois la défendre.
C'est d'un autre que toi qu'il me faut l'obtenir, et je dois te poursuivre et non pas te punir. Don Roderick. De quoi, qu'en ma faveur notre amour t'entretienne, ta générosité doit répondre à la mienne, et pour venger un père emprunté d'autres bras, ma Chimène, crois-moi, ce n'est répondre pas. Ma main seule du mien a su venger l'offense, ta main seule du tien doit prendre la vengeance. Chimène, cruelle à quel propos sur ce point obstiné, tu t'es vengé sans aide et tu m'en veux donner. Je suivrai ton exemple et j'ai trop de courage pour souffrir qu'avec toi ma gloire se partage. Mon père et mon honneur ne veulent rien de voir au trait de son amour ni de son désespoir. Don Roderick. Rigoureux point d'honneur, hélas, quoi que je fasse, ne pourrai-je à la fin obtenir cette grâce? Au nom d'un père mort, au nom de notre amitié, punis-moi par vengeance, ou du moins par pitié. Ton malheureux amant aura bien moins de peine à mourir par ta main qu'à vivre avec ta haine. Chimène. Va, je ne te hais point. Don Roderick. Tu le dois. Chimène. Je ne puis. Don Roderick. Crains-tu si peu le blâme et si peu le faux bruit? Quand on saura mon crime et que ta flamme dure, que ne publieront point l'envie de l'imposture, force-les au silence et sans plus discourir, sauve ta renommée en me faisant mourir. Chimène. Elle éclate bien mieux qu'en te laissant en vie. Et je veux que la voix de ta plus noire envie élève au ciel ma gloire et pleine mes ennuis. Sachant que je t'adore, que je te poursuis, va-t'en ne montre plus à ma douleur extrême ce qu'il faut que je perde encore que je l'aime. Dans l'ombre de la nuit, cache bien ton départ. Si l'on te voit sortir, mon honneur court hasard. La seule occasion qu'aura la médisance, c'est de savoir qu'ici j'ai souffert ta présence. Ne lui donne point lieu d'attaquer ma vertu. Don Roderick. Que je meure. Chimène. Va-t'en. Don Roderick. À quoi te résous-tu? Chimène. Malgré tes faux, si beaux qui rompent ma colère, je ferai mon possible à bien venger mon père. Mais malgré la rigueur d'un si cruel devoir, mon unique souhait est de ne rien pouvoir. Don Roderick. Ô miracle d'amour. Chimène. Mes combles de misère. Don Roderick. Que de maux et de pleurs nous coûteront nos pères. Chimène. Roderick. Que l'on crut. Don Roderick. Chimène qui le dit. Chimène. Que notre heure fut si proche et si tôt se perdit. Don Roderick. Que si près du port, contre toute apparence, à nos rages si prompt brisa notre espérance. Chimène. Ah, mortelle douleur. Don Roderick. Ah, regret superflu. Chimène. Va-t'en encore un coup, je ne t'écoute plus. Don Roderick. Adieu. Je fais traîner une mourante vie, tant que par ta poursuite, elle me voit ravie. Chimène. Si j'en obtiens l'effet, je te donne ma foi. Je ne respire pas un moment après toi. Adieu, sors et surtout garde bien qu'on te voie. Elvire. Madame, quelques mots que le ciel nous envoie. Chimène. Ne m'importune plus, laisse-moi soupirer. Je cherche le silence et la nuit pour pleurer.
Acte 3, scène 5, Don Diego, seul. Jamais nous ne goûtons de parfaite allégresse. Nos plus heureux succès sont mêlés de tristesse. Toujours quelques succès en ces événements, troublant la pureté de nos contentements. Au milieu du bonheur, mon âme en son atteinte. Je nage dans la joie et je tremble de crainte. J'ai vu mort l'ennemi qui m'avait outragé, et je ne saurais voir la main qui m'a vengé. En vain je m'y travaille d'une soin inutile. Tout cassé que je suis, je cours toute la ville, si peu que mes vieux os, mes vieux ans, m'ont laissé de vigueur. Je consomme, sans fruit, à chercher ce vainqueur, à toute heure, à tout lieu, dans une nuit si sombre. Je pense l'embrasser et n'embrasse qu'une ombre, et mon amour déçu par cet objet trompeur se forme de soupçons qui redoublent ma peur. Je ne découvre point de marque de sa fuite. Je crains du compte mort les amis et les suites. Leur nombre m'épouvante et confond ma raison. Rodrigue ne vit plus et respire en prison. Juste cieux, me trompais-je encore à l'apparence, ou si je vois enfin mon unique espérance? C'est lui, ne doutons plus, mes vœux sont exaucés, ma crainte est dissipée et mes ennuis cessés. Acte 3, scène 6, Don Diego, Don Rodrigue. Don Diego, Rodrigue, enfin le ciel permet que je te voie. Don Diego, Don Rodrigue. Hélas. Don Diego, ne mêle point de soupir à ma joie. Laisse-moi prendre haleine afin de te louer. Ma valeur n'a point lieu de te désavouer. Tu l'as bien imité, ton illustre audace. Fais bien revivre en toi les héros de ma race. C'est d'eux que tu descends, c'est de moi que tu viens. Ton premier coup d'épée égale tous les miens, et d'une belle ardeur ta jeunesse animée, par cette grande épreuve atteint ma renommée. Appui de ma vieillesse et comble de mon honneur, touche ces cheveux blancs, à qui te rend l'honneur. Viens baisser cette joue et reconnais la place, où fut jadis l'affront que ton courage efface. Don Rodrigue. L'honneur vous en Dieu les cieux me sont témoins, qu'étant sorti de vous je ne pouvais pas moins. Je me tiens plus heureux, trop heureux, et mon âme est ravie, que mon coup d'essai plaise à qui je dois la vie. Mais parmi vos plaisirs ne soyez point jaloux, si j'ose satisfaire à moi-même après vous. Souffrez qu'en liberté mon désespoir éclate, assez et trop longtemps votre discours le flatte. Je ne me repense point de vous avoir servi, mais rendez-moi le bien que ce coup m'a ravi. Mon bras pour vous venger armé contre ma flamme, par ce coup glorieux m'a privé de mon âme. Ne me dites plus rien, pour vous j'ai tout perdu, ce que je vous devais je vous l'ai bien rendu. Don Diego. Porte encore plus haut le fruit de ta victoire. Je t'ai donné la vie, tu me rends ma gloire. Et d'autant que l'honneur m'est plus cher que le jour, d'autant plus maintenant que je te dois de retour. Mais d'un si brave cœur éloigne sa faiblesse. Nous n'avons qu'un honneur et les dents de maîtresse. L'amour n'est qu'un plaisir et l'honneur est devoir. Don Rodrigue. Ah, que me dites-vous? Don Diego. Ce que tu dois savoir. Don Diego, Don Rodrigue. Mon honneur offensé sur moi-même se venge, et vous m'osez pousser à la honte de change. L'infamie est pareille et suis également le guerrier sans courage et le perfide amant. À ma fidélité ne faites point d'injure. Souffrez-moi généreux sans me rendre parjure. Mes liens sont trop forts pour être ainsi rompus. Ma foi m'engage encore si je n'espère plus. Et ne pouvant quitter ni posséder Chimène, le trépas que je cherche est ma plus douce peine.
d'un diègue. Il n'est pas temps encore de chercher le trépas. Ton prince et ton pays ont besoin de ton bras. La flotte qu'on craignait dans ce grand fleuve entré vient surprendre la ville à piller la contrée. Les morts vont descendre et le flux de la nuit. Dans une heure à nos murs les amène sans bruit. La cour est en désordre et le peuple aux armes. On n'entend que des cris, on ne voit que des larmes. Dans ce meilleur public, mon bonheur a permis que j'ai trouvé chez moi 500 de mes amis, qui, sachant mon affront poussé dans mon zèle, venaient m'offrir leur vie à venger ma querelle. Je les ai prévenus, mais leurs vaillantes mains se tremperont bien moins au sang des Africains. Va chercher à leur tête où l'honneur te demande. C'est toi que veut pour chef le généreuse bande. De ces vieux ennemis, va soutenir la bord. Là, si tu veux mourir, trouve une belle mort. Prends-en l'occasion, puisqu'elle t'est offerte. Fais devoir à ton roi ton salut et ta perte. Mais reviens-en plutôt les blâmes sur le front. Ne borne pas ta gloire à venger un affront. Pousse-la plutôt avant, force par ta vaillance. Si tu l'aimes, apprends la justice au pardon et chimène au silence. Si tu l'aimes, apprends que retourner vainqueur, c'est l'unique moyen de regagner son cœur. Mais le temps est trop cher pour le perdre en paroles. Je t'arrête en discours et je veux que tu voles. Viens, suis-moi, va combattre et montrer à ton roi que ce qu'il perd au compte, il le retrouve en toi. Fin de l'acte 3.